kali ini aku mau main slime. Slime-nya itu kayak gini guys, bagus kan? Ini warnanya ungu dan aku mau katanya itu milky slime. Milky slime itu sangat lembut banget tuh, tapi dia agak gitu ya, enceran dikit. Ini juga milky slime ya kan. Nah sekarang kita ke galaxy slime. Galaxy slime ini warnanya agak butek kan gitu bagi aku. Nah ini dia slime aku yang baru tadi beli. Oh my god. Nah, kalian lebih suka yang mana? Yang milky slime atau yang galaxy slime? Komen ya di bawah, dan kalian jangan lupa subscribe, like, share. Ya Allah deh itu.